Enn meira sjávarföll. Í sjávarföllum fólgin mikil orka sem menn hafa gert tilraunir til að beisla. Orkan enda endurnýjanleg og umhverfisvæn og fæst með því að breyta hreyfiorku sjávarfallastrauma í rafmagn. Sjávarfallaorka mun áreiðanlegri en vind- og sólarorka enda óháð veðri og hefur þó þann ókost að straumurinn dettur reglulega niður á rúmlega 6 klukkustunda fresti. Hefðbundnar sjávarfallavirkjanir líkjast að mörgu leyti venjulegum vatnsaflsvirkjunum með miðlunarlóni. Fyrst sund eða fjörður þveraður með stíflu og fyrir tilverknað hennar og sjávarfallanna verður sjórinn hærri öðrum megin stíflunnar. Þegar sjórinn streymir á milli má nýta fallorkuna sem myndast. Til þess að sjávarfallavirkjun sé hagkvæm þarf munur á flóði og fjöru helst að vera mikill. Þekktasta virkjun af þessu tagi La Ranch-virkjunin í Norður-Frakklandi. Hún var fyrsta sjávarfallavirkjun heims tekin í notkun árið 1966 og framleiðir mest 240 megavött af orku með 24 túrbínum. Önnur leið til að virkja sjávarfallaorkuna að virkja hreyfiorku sjávarstraumsins án nokkurrar stíflu eða lóna. Þess háttar streymivirkjanir hafa því minni umhverfisáhrif. Flest þróunarverkefni nýtingu sjávarfalla í dag snúast þess vegna streymisvirkjanir. Hagstæðustu staðirnir fyrir slíkar virkjanir eru þar sem landfræðilegar aðstæður valda sterkum sjávarfallastraumum. Einn hagkvæmasti staður til að virkja sjávarföll á Íslandi í Breiðafirði. Það mikill munur á flóði og fjöru, mestur á Íslandi, og straumhraði mikill því flóðbylgjan þarf að þröngva sér milli eyja og skerja og við það magna straumhraðinn. Einnig má virkja straumhraða í orkumestu annesjaröstum, til dæmis Látraröst, Straumnesröst, Langanesrösts og Reykjanesröst. Íslenska nýsköpunarfyrirtækið Valorka vinnur að þróun tækni til að virkja sjávarföllin. Flóðkraftar víðar en á jörðinni. Galíleótunglin við Júpíter verða fyrir feiki öflugum flóðkröftum. Hvergi koma áhrif þeirra betur fram en á Jó, sem eldvirkasti hnöttur sólkerfisins af þeim sökum. Rétt eins og tunglið snýr Jó alltaf sömu hliðina að Júpíter. Þar að auki braut Jós Júpíter nokkuð sporöskjulega vegna flóðkrafta frá nágrannatunglunum Evrópu og Ganýmedesi, því verða töluverðar breytingar á styrk flóðkraftanna á Jó sem valda því að lögun tunglsins breytist. Við það myndast núningur í iðrum Jós sem kemur fram í mikilli eldvirkni. Sjávarföllin á Jó valda sem sagt eldvirkni. Flóðkraftar geta líka sundrað hnöttum sem hætta sér of nærri reikistjörnunum. Þann 7. júlí árið 1992 fór halastjarnan Shoemaker-Levy 9 framhjá Júpíter í aðeins 25.000 km hæð. Þótt halastjarnan hafi verið örfáir kílómetrar að þvermáli varð hún fyrir miklum flóðkröftum frá Júpíter sem tvístruðu halastjörnunni í yfir 21 brot. Þann 19. júlí 1994 rákust þessi brot síðan á Júpíter. Hringar Satúrnusar gætu verið leifar tungla og halastjarna sem gerðust of nærgöngul við Satúrnus svo þau sundruðust. En flóðkraftarnir hafa líka mikil áhrif á stærstu hvörðunum og miklu stærri hvörðum en í sólkerfinu. Þegar vetrarbrautir, stærstu byggingareiningar alheimsins, rekast saman, afmyndast þær vegna öflugra flóðkrafta. Stjörnur, gas og ryk þeytast burt úr vetrarbrautunum út í geiminn. Margar vetrarbrautir, þar á meðal vetrarbrautin okkar, sýna merki að hafa aflagast á einhverjum tímapunkti vegna flóðkrafta frá öðrum vetrarbrautum. Flóðkraftar geta líka komið róti á gas og rykský í vetrarbrautunum svo þau falli saman. Þannig hrinda þeir af stað hrinu stjörnumyndunar. Ef til vill varð sólin okkar til í kjölfar slíks atburðar. Ef svo eigum við flóðkröftum líf okkar að þakka.